naaiv mbuo jiez gorn caux jienv mbuo baaux yiem naaiv. Naaiv zanc se cingx nziex fiev daaih oc, diuh nzung naaiv. Ih hnoi lomh nzoih nzuonx daaih ceng Ziouv oc. Ih hnoi lomh nzoih nzuonx daaih ceng Ziouv, longc nzengc hnyouv ceng lungh zaangc Diex, dorh ziex Tin-Hungh bun mbuo njoux en, fungx Ziouv Yesu njiec taux baamh gen. Ziouv laengz njiec daaih njoux lungh ndiev mienh, laengz daaih daaih yiem siepv nzaangc jaax, siev laengz buo nziaamv nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz, weic daaih koi jauv njoux lungh ndiev maanc mienh. Yesu se Ziouv Tin-Hungh ndoh dorn, ninh korv-lienh hnamv mbuo lungh ndiev mienh, dorh maengc daaih div lungh ndiev zuiz-nipc, bun mbuo nzuonx daaih caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Yesu daaih mingh panh nangh nzuonx daaih, daic nyei qaqv gunv maiv duqv Ziouv. Ninh nyei buoz nziaamv tengx nzaaux mbuo nyei zuiz, ninh njoux maanc mienh caux ninh duqv ziangh jienv. Matv^taai, Maako, Lugaa, Yo^han, ziouc yiem baamh gen zunv nyei fienx, njaaux mbuo, dorh mbuo sienx kaux Tin-Hungh, biaux nduqc zuiz-nipc nzuonx taux tin-dorngh. Yesu se Ziouv Tin-Hungh ndoh dorn, ninh korv-lienh hnamv mbuo lungh ndiev mienh, dorh maengc daaih div lungh ndiev zuiz-nipc, bun mbuo nzuonx daaih caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Yesu daaih mingh panh nangh nzuonx daaih, daic nyei qaqv gunv maiv duqv Ziouv. Ninh nyei buoz nziaamv tengx nzaaux mbuo nyei zuiz, ninh njoux maanc mienh caux ninh duqv ziangh jienv. Matv^taai, Maako, Lugaa, Yo^han, ziouc yiem baamh gen zunv nyei fienx, njaaux mbuo, dorh mbuo sienx kaux Tin-Hungh, biaux nduqc zuiz-nipc nzuonx taux tin-dorngh. Jiex mingh mv diuh naaiv, Ziouv Yesu panh nangh oc. Yietc zungv caux jienv mbuo cuotv qiex baav oc. Aa^le^lu^yaa, mbuo nyei Ziouv Yesu, mbuo nyei Ziouv Yesu, za'gengh panh nangh, za'gengh panh nangh. O Yesu daic mingh, ninh buoqc hnoi panh nangh nzuonx daaih ziangh jienv. Ziouv gengh yiem taux ih hnoi yietc liuz ziangh jienv nyei Ziouv Yesu. Ziouv Yesu daic mingh, ninh buoqc hnoi panh nangh, hnangv naaiv panh nangh mborqv mbaih Saadaan. Ziouv gengh zien maaih hatc maaz. Aa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu panh nangh. Aa^le^lu^yaa, Yesu panh nangh, ninh hnangv naaiv panh nangh hiuv zunh yie mbuo haih duqv njoux, haih caux Njoux Ziouv duqv mingh yiem tin-dorngh. Yie zaangc paan-nangh nyei Ziouv, hiuv ninh zien-zien ziangx jienv, haaix dauh daaih sienx kaux Ziouv Yesu, Yesu nzaaux ninh nyei zuiz-nipc, bun ninh ziangh jienv haih zoux horpc Tin-Hungh. Yietc zungv oix zuqc gapv zunc daaih baaux nzung, mbuo yietc zungv baaux nzung, maiv dungx dingc liouh ceng mbuo nyei Ziouv. Youh Ziouv Yesu za'gengh zien paan-nangh. Matv^taai 28, Maako 16. Yie zaangc paan-nangh nyei Ziouv, hiuv ninh zien-zien ziangx jienv, haaix dauh daaih sienx kaux Ziouv Yesu, Yesu nzaaux ninh nyei zuiz-nipc, bun ninh ziangh jienv haih zoux horpc Tin-Hungh. Yietc zungv oix zuqc gapv zunc daaih baaux nzung, mbuo yietc zungv baaux nzung, maiv dungx dingc liouh ceng mbuo nyei Ziouv. Njoux Ziouv Yesu za'gengh zien paan-nangh. Matv^taai 28, Maako 16. Laengz zingh zuiz njiec, zuiz njiec aengx caux jienv mbuo cuotv qiex baaux diuh mbuoqc horngh nyei njoux Ziouv oc. Mbuoqc horngh haic Ziouv ninh gengh hnamv mbuo, korv-lienh mbuo oc. Ninh gengh daaih diev kouv weic mbuo, gengh za'gengh mbuoqc horngh haic oc. Mbuo naaiv zungv maiv zic zinh yaac aqc, mv zungv Ziouv zungv maiv horpc zuqc hnamv mbuo, mv baac ninh laengz siev maengc daaih daic weic mbuo, njoux mbuo oc. Mbuoqc horngh nyei Njoux Ziouv, zoux mbuoqc horngh haic nyei sic. Meih bun Yesu njiec baamh gen daaih njoux yie. Meih nyei buoz-zaux zuqc dingc jienv ziepc nzaangc jaax, nziaamv liouc cuotv buangh nzengc ninh nyei sin. Zuqc diev mun taux daaih, diev nyei maiv lamh beiv dorngx. Zuqc daic weic tengx yie duqv biaux nduqc zuiz-nipc. Zuoqc yie nzuonx daaih, bun yie caux Ziouv horpc hnyouv. Zoih hoc nyei en njiec naaiv baamh gen, haaix zanc caux mienh lorz ziepc nzaangc jaax, yie nyei hnyouv mun wuov mueiz liouc cuotv. Yie mbuoqc horngh haic, Ziouv hnamv yie maiv goiv yienc. Maiv gunv yie maaih sic zinv mingh maiv mangc piex, feix duqv yie mbuo hiuv yietc zinh nyungc waac weic ceng. Hnangv taux Yesu nyei en zingh longx haaix hlo, zungv maiv maaih waac gauh ceng meih Ziouv nyei en. Gauh hlo jiex yie yietc zungv nyei zuiz. Haaix zanc caux mienh mangc ziepc nzaangc jaax, yie nyei hnyouv mun wuov mueiz liouc cuotv. Yie mbuoqc horngh haic, Ziouv hnamv yie maiv goiv yienc. Maiv gunv yie maaih sic zinv ninh maiv mangc piex. Jiex mingh baaux yiem Nzung Sou 298. Yiem ziepc nzaangc jaax, Ziouv yiem ziepc nzaangc jaax daic weic mbuo oc. Wuov hnoi Yesu ninh ganh laengz daaih, mienv ziouc dingc ziouc ninh yaac zuqc nyei. Yiem ziepc nzaangc jaax ziangh zuqc liouh cuotv, weic nzauh mbuo zuiz bun mbuo duqv njoux. Yiem ziepc nzaangc jaax Yesu laengz daaih, ninh nyei nziaamv liouh cuotv daaih weic mbuo. Yiem ziepc nzaangc jaax ziouc corc korv-lienh, yiem wuov Yesu ziouc daic weic mbuo. La'bieiv ziouc waaic, lungh ziouc hmuangx nzengc, Ziouv ndongc m'nqorngv yaac duqv ndaangc qiex. Singx dingh zingh bic mbaaic zoux i maengx, njien-youh cing qiex duqv fuqv buangh nzengc. Yiem ziepc nzaangc jaax Yesu laengz daaih, ninh nyei nziaamv liouh cuotv daaih weic mbuo. Yiem ziepc nzaangc jaax ziouc corc korv-lienh, yiem wuov Yesu ziouc daic weic mbuo. Jiex mingh baaux 95 nzung ndaauv oc. Yie laengz diev daic weic meih. Naaiv se Ziouv Yesu gorngv nyei waac oc. Ninh laengz diev daic weic mbuo, mangc gaax mbuo bun haaix nyungc ninh. Nyungc-nyungc ninh dorh daaih bun mbuo nongx nyei yietc zungv daaih bun mbuo zuiz-mienh. Mbuo maiv maaih yietc nyungc bun ninh oc. Mbuo kungx haih tov ninh hnangv. Gunv ninh zungv laengz daic weic mbuo liuz, mv baac mbuo corc aengx hnoi-hnoi tov jienv yiem. Mbuo mv duqv, mbuo corc mv buangv hnyouv, mbuo corc aengx guaix oc, hnangv yie nor. Hnangv yie nor, mba'hnoi yie buangh zuqc nyei ziex nyungc daaih liuz kuonx nyei hnyouv daaih, yie corc aengx guaix Ziouv Yesu oc. Mv baac ninh gorngv ninh zungv bun jienv yie ziex nyungc nongx gorx, mv baac yie corc aengx guaix ninh, tov Ziouv Zaangc Diex guangc zuiz bun yie oc. Yietc goux jienv yie naaiv mingh wuov douc. Yie laengz diev daic weic meih, jaaix nyei buoz-nziaamv liouh cuotv, weic nzauh lingh wuonh cing-nzengc guangc zuiz bun maaih siang-maengc. Yie guangc yie maengc maiv bun korv-fiqv, meih dorh haaix nyungc fungx yie? Yie guangc yie maengc maiv bun korv-fiqv, meih dorh haaix nyungc fungx yie? Yie guangc Zaangc Diex nyei guoqv yiem njang-laangc nyei hungh dinc, guangc jienv njiec taux baamh gen doh naanc siouc kouv zaux huaang. Yie zorqv yie zuqc meih hlo guangc liuz, meih guangc haaix nyungc weic yie? Yie zorqv yie zuqc meih hlo guangc liuz, meih guangc haaix nyungc weic yie? Yie siou nyei kouv se gengh zuqc hnamv maiv haih mengh baeqc. Liemh mun siou kouv taux daic bun meih caux Ziouv horpc hnyouv. Weic meih daaih dorh kuv fienx yiem lungh gu'nguaaic jiex taux baamh gen. Yie hnamv mienh ziouc ceix en buangh nzengc maanc mienh nyei zuiz. Yie dorh kuv fienx daaih cunx bun meih, meih cunx haaix nyungc bun yie? Yie dorh kuv fienx daaih cunx bun meih, meih cunx haaix nyungc bun yie? Naaiv se yietc zungv deix waac naaiv Ziouv Yesu nyei waac oc. Ninh gorngv, ninh dorh ninh nyei maengc dorh ninh daic, ninh guangc jienv Zaangc Diex nyei guoqv njang-laangc nyei dorngx njiec daaih siouc kouv weic mbuo. Mbuo yietc zungv naaiv mbuo maaih haaix nyungc bun ninh? Mbuo maiv maaih haaix nyungc orqc. Mbuo zuqc se hnoi-hnoi tov jienv yiem hnangv. Naaiv se yietc zungv naaiv Ziouv Yesu nyei waac orqc. Mienh muoz mangc gaax mbuo nyei Njoux Ziouv, ninh ndongc naaiv korv-lienh mbuo, zorqv mbuo nyei zuiz ndaamv-jienh. Yiem ziepc nzaangc jaax ninh zuqc siouc kouv, ndongc haaix nyei kouv yaac diev, nziaamv zuqc liouv jiex baamh gen, mbuo cingx haih duqv njoux en. Wuov muonz Yesu caux jienv sai-gorx oix mingh norm dorngx daux gaux, yiem Getc^se^maa^ni Huingx. Wuov zanc Yesu haiz hnyouv hmuangx hnyouv nzauh, ninh ziouc gorngv mbuox sai-gorx, Yie gengh haiz nzauh haic. Meih mbuo yiem naaiv zuov jienv. Yesu ninh ganh yiem huingx daux gaux. Wuov zanc wuom-mueiz liouh njiec, ninh gorngv, Yie nyei Die aac, tov Die zorc nqoi yie zuqc hopv naaiv norm zaanv. Mv baac maiv dungx ei yie, oix zuqc ei Die nyei eix. Hnangv naaic horpc Die nyei hnyouv. Yesu aengx daux gaux da'faam nzunc. Wuov zanc ziangh hoc gengh taux, zuqc baamh mienh zorqv jienv ninh. Ninh ganh nyei sai-gorx mbuo yaac biaux nzengc, guangc jienv ninh ganh nduqc dauh yiem wuov ziepc nzaangc gu'nguaaic, siouc kouv weic mbuo nyei zuiz. Jangx taux mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu, liemh zeih wuom-mueiz liouh njiec, maiv haih la'kuqv yietc dangh, dongh Ziouv meih ganh laengh daaih weic yie. Yie gengh dor-ziec, yietc liuz laengz gan jienv Ziouv yiem ziepc nzaangc gu'nguaaic. Njoux Ziouv Yesu ninh gengh hnamv mienh, njiec taux baamh gen weic njoux mbuo domh zuiz-mienh. Meih mbuo maaih zuiz za'gengh oix zuqc goiv hnyouv. Njoux Ziouv ninh zuov jienv meih, hnoi-hnoi oix meih nzuonx daaih. Hnamv nyei mienh muoz, mbuo gengh zuiz-mienh, mbuo qiemx zuqc Ziouv daaih njoux mbuo nyei lingh wuonh. Yiem naaiv baamh gen hnoi-hnoi kungx maaih mbungv mbienv, haih zoux bun meih maaih nzauh, yaac zoux bun meih buangh zuqc kouv naanc. Jangx taux wuov zanc jiex daaih nyei sic, Yie gengh maiv puix laaix zuiz gunv jienv yie hnyouv. Zien-zien maaiz-maaiz njien-youh yiem yie nyei hnyouv. Njoux Ziouv ninh corc hnamv yie, dor-ziec Njoux Ziouv Yesu. Mbuo lomh nzoih daaih sienx kaux Njoux Ziouv, mbuo hnyouv njien-youh weic Ziouv caux mbuo dongh yiem. Maiv gunv yiem haaix, ninh yaac maiv bun dingh laaih. Ninh yiem tin-dorngh gu'nguaaic, maaih hnoi ninh aengx oix njiec taux naaiv. Laengz zingh oc, laengz zingh mbuo nyei Ziouv. Mv gunv ih zanc ninh daic mingh nangh daaih yiem jienv tin-dorngh oc, maaih norm hnoi ninh aengx oix njiec taux naaiv. Laengz zingh. Hello, hello. Ziouv Yesu ninh ganh laengz diev mun, zuqc baamh mienh zorc ninh dingc taux daic, zuqc mienh baac baac zoux doqc bun ninh nyei. O mienh nyei hnyouv gengh ndongc naaiv waaic. Ziouv maiv zoux dorngc haaix nyungc waaic sic, cingx daaih sueih mienh ziouc hnyouv hoic ninh. Dongh haaix nyei mun yaac laengz diev, naaiv zuangx mienh nyei zuiz zuqc daic, yie hnamv haiz Ziouv maaih naaiv nyungc. Mienh gengh borqc ninh maiv maaih korv-lienh hnyouv, diev kouv haic ninh maiv lamh kaux dorngx. Mienh dorh caqv daaih nzopv ninh nyei la'nyauv, Ziouv Yesu ninh yaac maiv kouv. Ziouv kungx oix zoux longx bun mienh, dorh maengc tiuv mienh caux Ziouv horpc hnyouv. Ninh hnangv naaiv daaih bun mienh hiuv, Njoux Ziouv ninh hnangv naaiv jiex dorn, zoux zingh ginv bun mienh ziex duqv. Ziouv Yesu ninh daaih daic weic mbuo, mbuo baamh mienh zoux dorh cang nzopv ninh oc, dongh ninh mienh weic mbuo. Ninh liouh nyei nziaamv diemv-diemv maaih hatc maaz, maiv dauh dingc duqv dauh dauh mienh. Ninh daic nyei hnoi mienh gengh gamh nziex haic, lungh yaac hmuangx, ga'ndiev ndau yaac doqc. Dingh ziangx wuov hnoi Ziouv aengx njiec daaih, Ziouv zaangc se dongh Yesu nyei maengc. Haaix dauh oix duqv Ziouv nyei maengc, laengz gan Giduc buangh ziangh maengc, mbuo hnoi Yesu panh mangc nzuonx daaih. Mbuo hnoi Yesu panh mangc nzuonx daaih. Mbuo hnoi Yesu panh mangc nzuonx daaih. Laengz zingh Ziouv, ninh daic nyei mv baac mbuo hnoi Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih faaux tin-dorngh yiem jienv aengx zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Laengz zingh camv oc.